beserta kamu dan beserta kamu juga. Saya gembira bila mereka berkata kepada saya, Marilah kita pergi ke rumah Tuhan. hai, marilah kita menyanyi kepada Tuhan. Marilah kita bersorak dengan sukacita kepada Juru Selamat yang Maha Kuasa. Allah itu roh, Kita harus menyembah Dia dalam roh dan kebenaran. kemuliaan kepada Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Puji Tuhan sekarang dan selama-lamanya. Mari kita berdoa. Ya Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapan Tuhan. Semua keinginannya diketahui oleh-Mu, dan daripada-Mu tiada rahasia yang tersembunyi. Sucikanlah niat hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu, supaya kami boleh mengasihi-Mu dengan sempurna dan memuliakan nama-Mu yang kudus dengan selayaknya. Melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Haleluya, mari berikan kemuliaan bagi Tuhan Allah kita. Haleluya. Kami mau mengagungkan nama-Mu Tuhan Yesus di tempat ini. Karena Engkaulah Allah kami yang hidup. Kasih setia-Mu kekal untuk selama-lamanya. Amin. Mari nyanyikan. Puji Tuhan, bangun iman kudusnya. Di tempat ini Yesuslah hadir, kemuliaan Tuhan.
pagi ini kita ada kesempatan untuk beribadah bersama-sama, sangat bersyukur kami semua ambil kesempatan ini. Dan pagi ini juga minggu ini kita akan masuk satu minggu yang sangat boleh katakan musim Christmas sudah lah. Okay. Jadi untuk pengumuman kita semua, minggu depan ada perayaan sangat besar-besaran yang akan terjadi di tempat ini. Yang pertama itu ialah untuk J-Kids kami dulu lah, BM J-Kids yang akan rayakan Christmas mereka 4 Disember Ahad depan jam 3 petang di gereja. Jadi ada siapa antara sini kanak-kanak, anak-anak jirangga, bawa mereka sama-sama untuk merayakan Christmas di gereja untuk minggu hadapan. Di dalam buletin ataupun di Facebook kami, ataupun kamu masuk sebelum kamu masuk ke gereja, satu papan kenyataan di sana kami sudah paparkan semua masa dan juga kebaktian di dalam bulan Disember dan juga terutamanya musim Christmas lah. Okay, jadi minta perhatian untuk semua kebaktian khususnya kepada Christmas dan juga Christmas Eve menjelang. Okay, Christmas Eve itu apa sudah? Menjelang Christmas lah. Okay, ya. Alright, okay. Nah, itu ialah berkenaan dengan paroki kami lah. Okay, nah yang minggu depan, hari Jumat dan Sabtu, kami ada perayaan Christmas antar gereja yang akan berlangsung di sini. Jadi mulai esok kami akan buat persiapan sudah. Okay, ini ialah satu perayaan besar-besaran antar gereja di sini. Jadi saya harap kita semua datang bersama-sama, okay, untuk merayakan perayaan ini. Jadi masa kami ada di sini ialah jam 4 sampai ke 10. Itu ialah kami ada gerai-gerai makan di sini. Datanglah untuk belanja sedikit di sini. Tolong jemaat kami dan juga gerai-gerai yang buka makan malam di sini ke atau beli di sini. Okay, and itu ialah jam 4 sampai ke 10 malam. Nah, untuk hari Jumaat malam, kami ada satu pembukaan. Perayaan pembukaan itu ialah jam 7.30 juga di kapak di sini, di tempat parking di sini. Jadi jemlah kita ramai-ramai datang bersama, kita ada satu kebaktian pembukaan jam 7.30 malam hari Jumaat. Okey. Nah, hari Sabtu itu ada 2 masa. Okey. Selain jam 4 sampai ke jam 10, ada 2 masa kita ambil perhatian sikit. Jam 6 dan juga jam 7.30. Kami ada kumpulan dari gereja Labuan di sini akan datang untuk membuat persembahan untuk merayakan perayaan Christmas. Jadi itu jam 6 dan juga jam 7.30 malam. Okey, akan berlangsung di sini juga. Okey, jadi jumpa kita datang sini beramai-ramai untuk merayakan. Bila ada orang ramai, ada suasana suasana Christmas ini. Okey, nah disebabkan perayaan akan dilangsungkan di tempat ini, jadi minggu depan bermula hari esok sudah. Okey, esok petang atau Selasa sampai ke Ahad. Okey, sampai ke Ahad, kawasan parking di sini kami akan tutup sementara. Okey, untuk memberi ruang untuk pentas. Kami akan buat itu pentas dan juga itu kemah-kemah di sana. Jadi ini lebih kepada masa hari Isnin sampai ke Sabtu, Ahad begitulah. Okey, kalau kita nak singgah gereja, diminta kita parking di Taman Botanical sana lah. Okey, tak boleh jalan masuk. Nah, sampai hari Ahad juga. Okey, sebab perayaan hanya akan habis malam Sabtu, jadi Ahad pagi petang kami ada orang, mereka mungkin akan masuk untuk mengkarkan. Jadi kawasan parking masih akan ditutup. Dan kawasan yang akan dibuka itu ialah hanya di kawasan basketball court sana lah, bola keranjang di sana. Itu bukan sangat besar lah. Kalau sana sudah habis parking, boleh park di Taman Botanical lah sebelah pagi.
itu ialah untuk kebaktian hari Ahad. Kebaktian hari Ahad itu sama masanya jam 10:30. Okey. Nah, itu perayaan Christmas antar gereja. Oh ya, kami masih ada t-shirt. Ya, pasukan pujian kamu telah tolong promosikan t-shirt yang kami ada di sini. Okey, jadi kami masih ada stok limited saja. Okey, kalau masih mau boleh beli di resource center mungkin di luar selepas kebaktian ada juga staff yang telah sedia di sana. Okey. Itu ialah perkara dengan minggu depan. Sekali lagi pastikan kamu hadir. Ini kali pertama kita buat di Labuan. Jadi kami mau ada itu suasana Christmas. Okey. Yang terakhir itu ialah berkenaan dengan caroling. Okey, kami masih ada kelas kita untuk praktis. Kalau kami belum lagi praktis atau belum mahir, sila datang jam 2:30 di bilik konferensi. Okey, saudara kami Eric juga akan mengajar kita memperhaluskan skill kami untuk caroling. Okey, saya rasa itu saja untuk pengumuman pagi ini. Kami teruskan dalam doa. Kita masuk dalam doa syafaat. Kita boleh berlutut ataupun duduk. Mari kita berdoa. Bapa kami di surga, kami bersyukur, terima kasih Tuhan untuk pagi ini kami boleh beribadah bersama-sama di tempat ini. Terima kasih untuk kebaikan Tuhan dalam hidup kami sepanjang kehidupan kami. Kami bersyukur untuk jemaat Tuhan, untuk berkat Tuhan, untuk pimpinan Tuhan di dalam kehidupan kami. Pada hari ini Tuhan kami berdoa, khususnya kami mau menyerahkan semua acara sepanjang bulan Desember ini, khususnya acara Natal, Christmas di Gereja Juru Selamat Kudus kita. Kami berdoa untuk perancangan semasa pasca Christmas anjuran Interchurch Labuan pada 2 dan 3 Desember pada minggu depan. Kami berdoa menyerahkan cuaca ke dalam tangan Tuhan. Kiranya Tuhan memberikan kami cuaca yang tepat. Kami berdoa untuk setiap persiapan yang sekarang ini mulai dipersiapkan. Tuhan, kami menyerahkan kerjasama di antara semua gereja ke dalam tangan Tuhan. Kami bersyukur Tuhan karena melalui gereja-gereja di seluruh Labuan ini nama Tuhan dimuliakan. Kami juga berdoa untuk setiap perancangan caroling Christmas yang diadakan dari 4 hingga 18 Desember. Kami menyerahkan latihan gita caroling ke dalam tangan Tuhan. Kami berdoa untuk persiapan. Kiranya Tuhan menyertai setiap persiapan yang dilakukan. Berikan kekuatan, berikan kesehatan yang baik, berikan kesabaran untuk semua yang terlibat melakukan rencana yang telah ditetapkan. Kami juga berdoa untuk perayaan menjelang Christmas yang akan diadakan pada 24 Desember. Kami menyerahkan ibadah Christmas pada 25 Desember. Kami menyerahkan kedua-dua ibadah ini ke dalam tangan Tuhan. Kiranya Tuhan berkarya di atas ibadah ini. Nama Tuhan dimuliakan dan semua jemaat Tuhan memuji Tuhan dan mengingat akan Kristus yang telah datang menyelamatkan kami semua. Kami berdoa menyerahkan pertemuan doa kesyukuran yang diadakan pada 31 Desember pada malam. Kami menyerahkannya ke dalam tangan Tuhan supaya semua jemaat diberikan kekuatan dan kesehatan yang baik untuk terlibat di dalam pertemuan doa ini. Kami bersyukur untuk sepanjang tahun ini karena Engkau berkarya di dalam kehidupan kami. Kami menyerahkan ibadah tahun baru pada 1 Januari ke dalam tangan Tuhan. Kiranya Tuhan memberikan cuaca yang baik di setiap ibadah ini. Semua yang terlibat yang mengatur setiap ibadah ini, berikan mereka kekuatan, kebijaksanaan dan hikmat untuk melakukan setiap pekerjaan bagi kemuliaan nama Tuhan. Kami juga menyerahkan negara kami Malaysia ke dalam tangan Tuhan. Kiranya Tuhan terus berkarya di dalam kerajaan dan negara Malaysia ini. Kami bersyukur untuk keharmonian yang telah Tuhan berikan.
Kami mau terus berdoa untuk negara kami. Kami menyerahkan Perdana Menteri yang baru dilantik dan juga kabinet yang akan dilantik. Tuhan, kami berdoa kiranya Tuhan memberikan kami pemimpin yang takut dan hormat kepada Tuhan. Kami bersyukur untuk kerajaan, kerana kerajaan yang ditetapkan, semua kerajaan baik yang dari dahulu sampai pada waktu ini adalah di dalam ketetapan dan sesuai rencana Tuhan. Terima kasih Bapa, kami bersyukur untuk semua doa kami. Banyak perkara yang ada dalam fikiran dan hati kami, tapi Tuhan lebih mengenal akan kehendak-Mu. Tuhan lebih mengenal akan apa yang ada di dalam kehidupan kami. Kami bersyukur Tuhan, serahkan semua doa ini hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Tuhan dan penyelamat kami. Kami berdoa. Amin. Pembacaan Alkitab diambil dari 1 Tesalonika pasal 4 ayat 13 hingga 18. 1 Tesalonika pasal 4 ayat 13 hingga 18. Selanjutnya kami tidak mau, saudara-saudara, bahwa kamu tidak mengetahui tentang mereka yang meninggal, supaya kamu jangan berduka cita seperti orang-orang lain yang tidak mempunyai pengharapan. Karena jikalau kita percaya bahwa Yesus telah mati dan telah bangkit, maka kita percaya juga bahwa mereka yang telah meninggal dalam Yesus akan dikumpulkan Allah bersama-sama dengan Dia. Ini kami katakan kepadamu dengan firman Tuhan kita yang hidup, yang masih tinggal sampai kedatangan Tuhan, sekali-kali tidak akan mendahului mereka yang telah meninggal. Sebab pada waktu tanda diberi, yaitu pada waktu penghulu malaikat berseru dan sangkakala Allah berbunyi, maka Tuhan sendiri akan turun dari sorga, dan mereka yang mati dalam Kristus akan lebih dahulu bangkit. Sesudah itu kita yang hidup, yang masih tinggal, akan diangkat bersama-sama dengan mereka dalam awan menyongsong Tuhan yang kasa. Demikianlah kita akan selama-lamanya bersama-sama dengan Tuhan. Karena itu hiburkanlah seorang akan yang lain dan perkataan-perkataan ini. Demikianlah firman. Kita berdiri bersama-sama. Injil Kudus daripada Tuhan kita Yesus Kristus menurut Yohanes 20 ayat 1 hingga 10. Yohanes 20 ayat 1 hingga 10. Pada hari pertama minggu itu, pagi-pagi benar ketika hari masih gelap, pergilah Maria Magdalena ke kubur itu, dan ia melihat bahwa batu telah diambil dari kubur. Ia berlari-lari mendapatkan Simon Petrus dan murid yang lain yang dikasihi Yesus, dan berkata kepada mereka, Tuhan telah diambil orang dari kuburnya, dan kami tidak tahu di mana ia diletakkan. Maka berangkatlah Petrus dan murid yang lain itu ke kubur. Keduanya berlari bersama-sama, tetapi murid yang lain itu berlari lebih cepat daripada Petrus, sehingga lebih dahulu sampai di kubur. Ia menjenguk ke dalam dan melihat kain kapan terletak di tanah, akan tetapi ia tidak masuk ke dalam. Maka datanglah Simon Petrus juga menyusul dia, dan masuk ke dalam kubur itu. Ia melihat kain kapan terletak di tanah, sedang kain peluh yang tadinya ada di kepala Yesus tidak terletak dekat kain kapan itu, tetapi agak di samping di tempat yang lain dan sudah tergulung. Maka masuklah juga murid yang lain yang lebih dahulu sampai di kubur itu, dan ia melihatnya dan percaya. Sebab selama itu mereka belum mengerti isi kitab suci yang mengatakan bahwa ia harus bangkit dari antara orang mati. Lalu pulanglah kedua murid itu ke rumah. Demikianlah Injil Kristus. Inilah Tuhan Yesus. Silakan duduk.
saya ingin ucapkan selamat tahun baru. Tidak tahu kamu rasa pelik atau tidak lah kalau saya ucapkan selamat tahun baru. Ini hanya bulan 11 Padri, belum lagi masuk bulan 1. Okey, tapi di dalam kalender gereja musim ini dipanggil musim Adventus lah. Musim Adventus dan bagi kami yang dari gereja yang tradisi atau masih ingat lagi Adventus sebenarnya ialah satu tahun baru untuk gereja. Okay, kami mulakan tahun yang baru ini dengan menanti kedatangan Tuhan Yesus. Itu sebabkan musim Adventus, kita melihat dan menunggu kedatangan Tuhan Yesus. Jadi itulah kita mau pengharapan kami ialah dalam Tuhan Yesus kembali. Okay. Nah, bila kita katakan Tuhan Yesus kembali, dia akan kembali bermaksud dia telah bangkit. Kalau dia bangkit, mana boleh kembali? Okey, masih dikubur. Kalau dia bangkit, mana ada kedatangan kali yang kedua. Jadi ini yang menjadi satu perkara yang sangat penting untuk kita memahami dan juga sangat penting kita untuk menguatkan iman kami dalam hal kebangkitan Tuhan Yesus. Nah, dalam musim ini, musim Adventus ini kami ada 4 minggu lah. Biasanya 4 atau 5 minggu begitu sebelum Christmas. Tahun ini hanya 4 minggu saja. Jadi saya ingin lawan kuat suara di sini. Okey, jadi dalam minggu Adventus ini saya ingin mulakan adakan satu siri yang lain. Saya tahu saya masih belum lagi habis siri dalam Kisah Para Rasul, masih ada 4 bab lagi. Itu kami tunggu tahun depan bulan Januari kita akan sambung. Tapi untuk musim Adventus ini saya ingin adakan satu siri melihat kebenaran berkenaan dengan kebangkitan Tuhan Yesus ataupun sama juga dengan kedatangan kali yang kedua, pengharapan isu pengharapan yang kami ada dalam musim Adventus ini. Jadi dalam 4 minggu ini kami akan adakan sedikit boleh katakan kaji selitik ataupun satu pemahaman yang lebih mendalam sikit, yang mendalam sikit untuk menguatkan iman kami, supaya kita mengenal apa yang kita percaya, supaya kita memahami apa yang kita percaya. Okey, dan kita tidak akan tergoyang lah bila orang ada mencabar kami. Sebab untuk hari ini kebiasaan dia kurang adanya orang mencabar kewujudan Yesus atau tidak. Sama ada Yesus itu orang benar, yang pernah hidup, yang pernah berjalan di bumi. Ada fakta ini ataupun kebenaran ini sudah kurang dicabar. Sebab apa? Sebab dia sudah diiktirafkan. Memang wujud telah dibuktikan, bukan hanya dari segi Alkitab, tapi dari segi akademik, dari segi ada sejarah lain yang telah pernah mencatat wujudnya seorang manusia yang dipanggil Yesus Kristus dan juga pengikut Kristen. Okey, jadi isu ini dalam iman kami kurang orang mencabar. Sebab bagi mereka yang mencabar sama ada Yesus itu benar atau tidak, mereka kena balik sekolah dan belajar lagi. Okey, bagi mereka yang sudah belajar, mereka sudah mengenal memang Yesus telah wujud. Tapi apa yang menjadi satu cabaran ataupun satu isu yang selalu diserang ialah ajaran Tuhan Yesus, ataupun perkara yang dia berkatakan isu yang misalnya kebangkitan. Nah, sebenarnya kebangkitan ialah satu isu yang paling sering dicabar dan diserang. Sebab kita tidak ada sejarah yang dapat membuktikan. Nanti saya akan jelaskan sedikit lah.
Jadi ini menjadi satu perkara yang sangat yang sering dicabar. Dan perkara ini kalau seseorang dicabar berkaitan kebangkitan dan iman kamu, kepercayaan kamu sudah mula tergoyang sedikit berkaitan kebangkitan kan, ini sangat serius. Kalau kita tidak percaya, kalau iman kami tidak percaya dalam kebangkitan ini, boleh katakan iman di jemaah, iman di Kristen, iman kamu dan saya, boleh katakan habis, binasa, musnah. Dia ada harapan sudah. Kita boleh tapau dan balik sudah. Kalau isu kebangkitan kita tidak percaya, itu menjadi satu perkara yang sangat-sangat serius, sangat penting untuk kita mengenal mengapa kebangkitan itu sangat penting. Jadi pagi ini saya ingin bawa kami untuk memahami lebih mendalam sikit berkaitan pengharapan yang kami ada dalam kebangkitan. Bukan hanya satu pengharapan yang mimpi-mimpi ke, yang satu yang perasaan yang ingin. Tidak, ini ialah satu pengharapan yang mempunyai dasar, yang mempunyai dasar lah, dan pengharapan ini sangat penting. Okey, jadi bila kita katakan kebangkitan ini, adakah kebangkitan masih boleh dipercayai atau tidak? Bila kita katakan kebangkitan bukan satu perkara yang kami sering-sering dengar, sering-sering berlaku. Manakali kita dengar kebangkitan pernah berlaku dalam sejarah kamu dan saya, ataupun dalam hidup kamu dan saya? Bila kali terakhir kami dengar ada kebangkitan? Dia ada. Bukan zaman kamu dan zaman saya, zaman sebelum ini pun dah ada. Okey, zaman 15 masih pun dia ada. Hanya satu kebangkitan yang kita dengar, itu ialah kebangkitan Tuhan Yesus. Itu pun 2000 tahun sudah. Masih relevan atau tidak? Masih berkenaan dan saya atau tidak kebangkitan ini? Ya, memang kita pernah dengar kebangkitan seseorang, tapi kebangkitan itu berbeza dengan pemahaman dari satu agama ke agama yang lain. Keagamaan yang lain, kebangkitan itu mereka katakan seseorang bangkit, tapi bila dia bangkit, dia bukan bangkit dari segi tubuh, dia bangkit dari segi roh, menjadi satu roh yang berlainan atau menjadi Tuhan yang berlainan. Jadi itu kebangkitan itu bukan sama seperti apa kebangkitan dalam Tuhan Yesus. Kebangkitan Tuhan Yesus itu dari segi tubuh dan rohnya. Bermaksud dari tubuh dia bangkit dan dia masih hidup. Manakala terakhir kita dengar ada cerita lain selain daripada Yesus, dan cerita ini sudah 2000 tahun yang lalu. Masih boleh percaya atau tidak? Masih kita mau percaya atau tidak satu perkara yang telah berlaku 2000 tahun dulu? Adakah ini boleh dipercaya atau tidak? Jadi saya ingin bawa kami dalam satu sejarah sikit lah, walk down the memory lane lah. Okay. Nah, bila kita kebangkitan ini bermulanya memang masa Yesus, lebih kurang itulah. Pada masa itu bukan hanya agama Kristen sajalah, bukan hanya agama Yahudi. Kita ada kepercayaan lain. Kita ada kepercayaan yang pagan, yang percayakan hidup selepas mati itu, ialah ataupun hidup berakhir di saat kematian. Itu ialah kepercayaan pagan, kepercayaan pada masa zaman itu. Okay, hidup seseorang henti ataupun habis di saat mereka mati. Ada yang juga percaya selepas mati mereka akan tukar. Okay, ada tukar kepada roh. Ada yang mereka percayakan selepas mati seseorang itu akan pergi ke satu tempat yang lebih indah, lebih baik. Ada juga kepercayaan yang katakan seseorang yang telah mati akan tukar. Apa itu perkataan? Intim kah? Essence lah, ya, dari manusia tukar kepada mungkin binatang ke, serangga ke, tumbuhan ke, pokok ke, semua ini. Okay? Nah, itu ya kepercayaan yang telah wujud zaman masa itu.
Dan kamu dan saya tahu kepercayaan ini masih juga wujud hari inilah, masih wujud, bukan satu kepercayaan baru. Okey. Pada masa itu selain daripada pagan, dalam sejarah Yahudi ataupun sejarah lebih berkenaan dengan kami ialah sejarah Yahudi. Yahudi itu kepercayaan dia pada zaman masa itu ataupun zaman perjanjian lama sebenarnya ada kurang sikit menekankan hidup selepas mati. Kurang tekankan apa yang akan terjadi selepas seseorang mati. Mereka percaya ada Tuhan. Mereka percaya ada satu Allah yang pimpin mereka. Itu sebabnya mereka percaya Tuhan memimpin mereka keluar dari Mesir, keluar masuk ke tanah Kanaan. Jadi mereka percaya ada Tuhan, tapi kurang. Kalau kita bacakan dan teliti dalam perjanjian lama, dia ada kuranglah, bukan tak ada lah, kuranglah yang tekankan apa yang terjadi selepas mati. Hidup selepas mati sama ada syurga ataupun neraka. Perjanjian lama itu boleh katakan senyap. Okey. Mereka hanya fikir dan mereka mengenal bahawa ada satu Allah yang akan pimpin mereka dan mereka akan jadikan satu kerajaan yang dibawa naungan dan penjagaan Tuhan Allah. Itu saja yang mereka tahu pada masa itu. Tapi bila sampai sampai zaman Yesus, terdapat satu shift pemikiran telah sedang berlaku, pertukaran pemikiran sedang berlaku, a shift of thoughts, a shift of belief, bertukar dari dia percaya ada hidup selepas mati, percaya kepada sebenarnya ada hidup selepas mati. Dan di mana kalau ahli sejarah falsafah mereka akan tekan ataupun pinpoint zaman itu ialah zaman Yesus. Selepas itu kebanyakan orang Yahudi mereka sendiri mulai percaya bahawa sebenarnya ada hidup selepas mati. Mengapa? Sebab mereka percaya Yesus bangkit dari mati. Dan disebabkan Yesus bangkit dari mati, itu menjadi satu bukti, satu penekanan, satu bukti bahawa memang ada hidup selepas mati, kematian. Jadi itu ialah dan kita dan kepercayaan ini tidak berakhir pada zaman 100 tahun ataupun zaman Yesus. Kepercayaan ini dibawa ke zaman yang seterusnya, di mana kita boleh dapatkan bukti berkenaan dengan kepercayaan ini masih terus menerus. Yang paling senang untuk kita mengenal ataupun mencari bukti sebenarnya ialah di tapak pekuburan. Bila kita mencari tapak pekuburan, apa yang tertulis di dalam apa itu tomb itu apa? Batu. Saya tak boleh lihat loh. Itu patulah tadi itu tapak pekuburan sana. Hari batu nisan kan. Okey, biasanya kami akan bagi orang mereka percayalah kita akan sekarang kami ada firman Tuhan, kami ada Alkitab, jadi kami letak firman Tuhan yang cantik-cantik. Okey, 1 Tesalonika kah atau pengharapan kah, itu ialah hari ini. Tapi kalau kita pergi ke negara yang lebih yang sudah wujud, bukannya Malaysia dia wujud. Sebenarnya lebih kepada negara barat di mana agama Kristian lebih lama. Kalau sejak perbandingan seperti di Roma, di negara Britain, semua ini. Pergi tapak pekuburan mereka, ada beberapa yang ada tulis batu nisan mereka ini orang telah mati tahun 700, tahun 500 tahun itu mereka mati. Dan batu nisan itu tertulis apa?
tertulis bahawa mereka menanti kedatangan Tuhan Yesus. Mereka ada juga tertulis mereka hanya tidur sementara menunggu kedatangan Tuhan Yesus. Jadi itu memberi kami satu kepastian pada zaman itu 500 tahun, 700 tahun komuniti di sana sudah ada kepercayaan bahwa Yesus akan datang kembali. Jadi kita setiap zaman adanya batu nisan seperti ini. Bukan saja di sana, di negara Cina sebenarnya. Salah satu yang paling awal kita boleh dapatkan satu kepastian itu ialah ada satu batu dipanggil Nestorian lah. Kamu boleh Google lah Nestorian. Itu ialah satu batu yang besar 9 kaki tingginya. Okey, tertulisan kepercayaan Tuhan Yesus, katakan Tuhan Yesus. Okey, batu nisan Nestorian ataupun Xi'an. Xi'an itu di tempatnya ialah Xi'an di negara China. Itu tahun bila? Tahun 781. Bermaksud tahun 781 agama Kristian telah menjangkau di tempat sana sudah. Jadi kepercayaan ini dibawa satu zaman ke satu zaman sampai hari ini. Dan kita pergi ke perkuburan kami sendiri juga adanya sejarah kami mungkin agak dia berapa lama lah ataupun tua lah. Saya pergi ke perkuburan yang kami di sini terutama itu yang sebelah itu hospital itu yang apa perkuburan apa saudara Tanjung Teras di sana ada satu batu nisan yang tinggi punya itu lebih kurang sebelum perang dunia. Okey, jadi ya sekurang-kurangnya lah itu bermaksud sama masa itu juga ada orang percaya bahwa Yesus akan datang kembali. Jadi itu ialah salah satu yang kita boleh ada keyakinan lah bahwa kepercayaan kebangkitan Tuhan Yesus ini dari sejak zaman Yesus dibawa ke satu zaman sampai hari ini. Jadi itu sangat kena-mengena dengan kami, sangat relevan. Sebab kepercayaan ini bukan kepercayaan baru, tapi bermula sejak Tuhan Yesus dibangkitkan. Jadi itu ialah satu keyakinan kita boleh yang kita boleh percayalah berkenaan dengan kebangkitan. Nah, bila kita mengenal ya kebangkitan itu ada kena mengena dengan saya. Jadi apa itu reliability, kebolehpercayaan? Wah, ini perkataan yang panjang. Kebolehpercayaan tentang kebangkitan. Boleh kita percaya atau tidak? Adakah dia sahih? Adakah dia benar? Adakah adapun dia satu cerita dongeng ataupun dia cerita rekaan? Nah, di mana kita boleh dapatkan kepastian? Nah, ini kepastian hanya boleh kita dapatkan menerusi Alkitab yang kami ada. Dan kalau kita mengikut mengenali Alkitab seminar ini, kita tahu bahwa Alkitab terutamanya Perjanjian Baru, yang kami ada, Perjanjian Baru yang kami ada ialah satu dokumen, ialah satu boleh katakan buku sejarah yang telah diiktirafkan memang benar. Jadi dalam kisah Paulus dalam Injil ada 4 Injil yang menuliskan kebangkitan Tuhan Yesus. Bukan hanya 4 Injil saja, boleh dikatakan tambah satu lah. Yang satu yang juga menceritakan kebangkitan Tuhan Yesus ialah Paulus. Jadi kami ada 5 saksi yang boleh katakan pernah terjadi. Nah, sebab dalam pemikiran kami, apa yang kita define ataupun katakan apa itu benar, apa yang mengatakan sesuatu benar, apa ciri-ciri yang boleh dikatakan bila satu perkara itu benar, bila kita ada fakta yang mencerminkan ataupun sama
bila kita ada fakta yang sama, bermaksud satu perkara itu benar, satu berita itu benar. Okey. Dan dia berjangka. Kalau fakta berjangka, bermaksud peristiwa itu ada soalan sudah. Boleh percaya atau tidak, itu menjadi satu soalan. Nah, bila itu sebabnya kita fikirkan ataupun para kritik hari ini, mereka mengkritikkan Injil ini, dia benar. Palsu sebab apa? Sebab mereka tidak memberi satu fakta yang sama. Mereka berjangka. Ada beberapa yang berjangka peristiwa. Mereka tulis peristiwa dia sama. Satu orang tulis ini, satu orang tulis itu. Okay. Jadi mereka buat kesimpulan, Injil ini dia boleh dipercayai. Tapi kalau kita mengenal lebih lagi bahwa sebenarnya Injil ini ditulis dari 4 orang berbeza, dari 4 sudut pandangan yang berbeza, tapi melihat satu perkara ataupun melihat satu hidup seseorang yang sama. Jadi kalau Samuel dan saya cuba menuliskan satu sejarah berkenaan dengan Pak Daniel kami. Okey, kamu yang sudah mengenal Pak Daniel selama 10 tahun, 20 tahun, kamu dapat menulis hidupnya secara lebih teliti. Ada fakta-fakta kebenaran yang berkenaan dengan dia. Mungkin saya tidak tahu, sebab saya orang baru. Saya baru mengenal Pak Daniel lebih kurang 5 tahun, 7 tahun, paling-paling pun 10 tahun lah. Itu 10 tahun sebab ada 2 bulan saya di sini. Ada pergi Kuala Penyu, ada juga. Paling-paling pun 10 tahun saya. Itu hanya 2 bulan. Jadi ada perkara yang kamu mengenal, dan juga ada perkara yang saya tidak. Ada perkara yang saya mengenal dan kamu tidak. Tapi kami menulis orang yang sama, biografi yang sama. Jadilah kita harus memahami Injil yang dituliskan 4 Injil yang kami ada ini. Okay, menuliskan hidup Yesus. Walaupun dia ada maklumat yang berlainan, bercanggah, dia semestinya dia palsu ataupun dia benar. Dia hanya mencerminkan satu sudut, satu pandangan yang lain. Itu lebih memberi satu gambaran yang lebih jelas dan mendalam. Okey, itu ialah berkenaan dengan Injil yang kedua, di mana kita boleh mendapatkan kepastian lebih lagi berkenaan dengan keboleh percayaan ini. Kita boleh percaya disebabkan dalam Injil ada tercatatnya saksi terutamanya perempuan. Okey, nah kita harus memahami satu perkara. Pada zaman Yesus ialah satu zaman di mana mereka perhatikan ataupun pentingkan kaum lelaki, patriarki. Patriark itu ialah satu community yang hanya pentingkan kaum lelaki. Itu ialah zaman itu. Walaupun dia berapa baik, tapi itulah reality lah pada zaman itu. Jadi disebabkan zaman itu, disebabkan mereka ada pemahaman yang pentingkan kaum lelaki. Jadi bila ada kaum wanita yang menyuarakan sesuatu pendapat, mereka akan abaikan. Mereka tidak akan memberi perhatian. Mereka akan kurang bagi perhatian kepada kaum wanita yang menyuarakan sesuatu. Okey. Sebab bukan disebabkan kaum wanita pada masa itu mereka suka gosip mereka selalu bercakap bohong. Bukan masalah itu. Hanya disebabkan masalah sosial, status sosial itu. Itu sebabnya mereka mereka memandang rendah terhadap kaum wanita pada masa itulah. Tapi walaupun ini ialah satu kelemahan, ia juga menjadi satu perkara yang menjadi satu perkara yang penting. Bila kalau ada kisah dalam sejarah
yang mencatatkan kaum wanita ataupun seseorang perempuan ke wanita kan, bila ada tercatat mereka menyaksikan suatu perkara terjadi, kalau ia tercatat itu menjadi lebih penting. Kita harus faham pada masa itu mereka tidak mementingkan pandangan wanita. Tetapi kalau dia tercatat, itu menjadi boleh katakan tabu, dua kali ganda kepercayaan, kepercayaan itu. Dua kali kan sebab dia tercatat. Kalau dia bukan benar, dia akan abaikan. Kalau dia satu perkara yang boleh dia berapa boleh diendakan semua ini, mereka akan buang semua itu. Tapi kalau dia tercatat, bermaksud apa yang dikatakan oleh golongan perempuan ini menjadi satu fakta yang sangat penting. Can be bad, can be good lah, boleh jadikan perkara yang dia baik, tapi juga at the end turn out to be good. Jadi dalam kisah dalam Injil, siapa menjadi saksi kebangkitan Tuhan Yesus yang pertama? Siapa yang saksi yang pertama sekali? Ibu Maria, kaum wanita menjadi saksi yang pertama. Jadi ini memberi satu kepastian. Satu lagi boleh katakan bukti lah bahwa mereka menyaksikan kebangkitan ini adalah benar. Okay. Dan ketiga ialah satu lagi. Ketiga ialah kubur yang kosong. Okay. Empty tomb. Adakah ini boleh percaya atau tidak? Adakah ini benar atau tidak? Okay. Sebelum ini kita selalu ada satu perdebatan lah. Okay. Kalau kubur kosong ini ialah yang tidak benar, jadi semua rasul-rasul pengikut Yesus, mereka tidak akan menggadaikan nyawa mereka. Kamu akan gadaikan nyawa kamu kalau saya bagi satu cerita dongeng lah. Saya katakan satu cerita dongeng, cerita yang palsu, dan saya suruh kamu pertahankan cerita ini. Adakah kamu akan pertahankan cerita ini atau tidak? Adakah kamu sanggup mati untuk cerita ini atau tidak? Kalau dia satu cerita yang palsu, kalau dia satu cerita yang dongeng, saya dan kamu, saya rasa lah, bagi saya lah, saya tidak boleh katakan sama kamu lah. Bagi saya mungkin tidak akan mati untuk satu cerita dongeng, satu cerita yang palsu. Okay. Buat apa saya mau katakan nyawa saya untuk mati? Disebabkan kamu ceritakan satu cerita yang palsu. Jadi itu menjadi satu boleh katakan keyakinan lah bahwa kabar kubur kosong ini memang terjadi. Ini ya cerita yang benar, cerita yang benar, perkara yang benar. Okay. Kebenaran yang benar. Nah, okay. Kalau saya teruskan dengan ini, hari ini juga terdapat agama-agama yang sanggup mati untuk kebenaran mereka. Betul tak? Okay. Ada juga agama ni. Sama ada kebenaran itu benar atau tidak, sama itu cerita yang benar atau kami dia tahu, mereka juga akan sanggup mati. Jadi dengan itu bagaimana kita boleh bandingkan? Kristen juga akan mati untuk kebenaran mereka tersendiri. Agama lain mereka juga akan mati untuk kebenaran mereka yang mereka percaya. Jadi bagaimana kita membedakan sama ada kubur kosong ini benar atau tidak? Satu perkara yang kita boleh tetap pasti ialah, kalau hari ini, kalau dapat tahu cerita yang saya ceritakan tadi ya misalkan cerita songkran, kalau apa yang saya ceritakan ini 1 tahun kemudian dan kamu sudah dapat tahu bahwa cerita ini cerita palsu, masih kamu percaya atau tidak?
pasti dia percayalah. Okey, kalau saya bagi dengan usaha sikitlah, cuba membelikan, cuba memberdayakan 1 tahun lagi, tahun ketiga, kamu berfikir kamu dapat tahu dari kawan-kawan lain, ayah padri ini itu cerita dongeng bah, itu cerita palsu. Masih kamu mau percaya atau tidak? Pasti kamu tidak percaya sebab kamu sudah tahu itu cerita yang palsu. Pasti kamu tidak akan catatkan bahwa cerita ini cerita yang benar. Nah, Injil, Injil yang kami ada, Matius, Lukas, Markus, Yohanes. Yesus mati dan dibangkitkan, boleh katakanlah lebih kurang lah tahun 33, lebih kurang begitulah, tahun 33 Yesus mati dan dibangkitkan. Bila Injil dituliskan, okey, saya mau uji sedikit pastor saya. Okey, mungkin satu berita, nanti baru umum lah dia mau. Okey, bila Injil dituliskan, sudah melebihi 1 musim sebenarnya. Perkara hari ini terjadi, Injil itu dia tertulis pada keesokan harinya, bukan berita. Bukan berita bernama TV3 hari ini terjadi, esok sudah ada berita. Bukan seperti itu. Injil itu dituliskan, yang paling awal kita boleh tetap ataupun kita boleh percayalah Markus. Markus itu dituliskan pada tahun 50, lebih kurang paling awal lah, 50-an. Itu bermaksud 17 tahun kemudian baru Markus tuliskan Injil Markus. Matius 70-an, lebih kurang daripada 20 tahun, ataupun 50 tahun. Yohanes lebih lama lagi, tahun 90-an, lebih dari 60 tahun baru mereka tulis Injil. 17 tahun mereka tetap bicarakan, mereka tetap khotbahkan bahwa Yesus telah bangkit. 17 tahun lamanya untuk Markus. Kalau tahun ke-5 mereka dapat tahu, itu berita kubur kosong ini macam cerita skema. Okey, macam scam itu. Tahun ke-6 mereka tulis tu Injil ada dia. Kalau tahun ke-10 mereka baru percaya, baru sedar, kami telah skema 10 tahun ini, telah di skema. Tahun ke-11 mereka akan tulis Injil ada dia. Pasti tidak akan tulis. Injil Markus ditulis tahun 50, 17 tahun selepas kejadian kebangkitan, dan masih mereka khotbahkan Yesus telah bangkit. Lukas, Markus, Yohanes 50 tahun khotbah yang sama, kebenaran yang sama mereka tuliskan. Jadi kita melihat Injil ini, bila mereka menuliskan Injil ini, bukan satu overnight thing lah, bukan keesokan mereka tuliskan Injil, tidak. Tapi mereka telah khotbahkan selama 17 tahun minimum, 20 tahun, 30 tahun, baru mereka tuliskan Injil ini, dan masih percaya bahwa Yesus telah bangkit. Itu ialah keboleh percayaan, the reliability lah, yang kita boleh percaya. Nah, jadi saya suruh khotbah semua ini berkaitan dengan kepercayaan semua ini. Jadi apa pengharapan yang kami ada dalam kebangkitan ini? Apa tujuannya kebangkitan ini? Tujuannya ialah untuk kita mendapat tahu bahwa kita ada satu hidup yang kekal. Itu yang pertama. Okey, bila Yesus telah bangkit, Dia memberi satu pengharapan bahwa kami ada satu hidup yang baru. Dosa yang sebelum ini dapat dimaafkan dan kami dapat masuk ke syurga. Itu minggu depan. Okey, pengharapan dalam syurga. Tapi selain daripada pengharapan yang akan datang ini, ada satu perkara yang kita harus mengenal. Pengharapan itu ialah pengharapan hari ini juga. Bila kebangkitan Tuhan Yesus ini terjadi,
dia dibagaikan satu kejadian yang baru. The creation, kejadian yang baru, creation. Nah, Yohanes telah menulis Injilnya sangat berlainan dengan bagaimana Markus, Matius mereka tuliskan Injil. Injil Yohanes kamu kena baca dengan ada pemahaman secara teologi sikit. Okey, bukan hanya sejarah, tapi pemahaman secara teologi. Sebab Yohanes bermula dengan Injilnya dengan pada mulanya, in the beginning, pada mulanya Tuhan itu, Allah itu, Injil, the word is firman itu Tuhan. Jadi dia menceritakan kejadian, the beginning itu ialah kejadian yang pertama yang baru. Jadi bila kita melihat Yohanes dia ada dua fasa perkataan yang dia tekankan, ialah pada hari pertama pada minggu itu. Hari pertama, ayat Yohanes ayat 20, ayat 1 dan ayat juga ayat 19. Pada hari pertama minggu itu. Nah, ini mungkin satu fasa yang sangat biasa lah. Kamu baca Matius, Lukas, sama Markus juga, mereka ada tulis juga. Tapi mereka gunakan fasa ini secara satu peringkat. Selepas tu kejadian lain. Tapi hanya Yohanes mengulangi fasa ini. Kamu boleh kaji sikit lah. Mengulangi fasa ini dengan satu pemahaman teologi, yaitu bahwa hari pertama pada minggu itu ialah satu permulaan yang baru. Selepas itu dia katakan hari pertama permulaan yang baru. Jadi kebangkitan Tuhan Yesus itu memberi satu permulaan yang baru. Bukan hanya hidup kekal, tapi permulaan baru hari ini dalam hidup. Jadi kita bagaikan ialah seperti Yesus, kebangkitan Tuhan Yesus ini dalam hidup kami bagaikan seperti satu air, living water. Apa itu living water? Sudah air hidup, hiduplah, air yang hidup. Okay, air yang hidup, living water. Dan air yang hidup ini ialah dari dalaman, gushing out, mengalir keluar. Itu ialah living water. Kamu tahu kalau tak ada air ada susah sikit kan? Dalam minggu lalu seluruh Labuan tak ada air. Baru saja siap itu general election dia ada air. Okay. Tapi ini bukan air yang dari Sungai Padas. Okay, ini air dari Tuhan. Okay, air dari Tuhan hidup yang mengalir dari dalam. Itu ialah kebangkitan, kuasa kebangkitan Tuhan Yesus yang mengalir keluar. Itu hidup yang baru. Apa maksudnya? Maksud hidup kami ialah untuk memberkati orang lain. Hidup kami harus memberi hidup atau makna kepada orang lain. Itu ialah kuasa kebangkitan Tuhan Yesus dalam hidup kami. Jadi kita harus menjadi jemaah sebagai satu air yang hidup mengalir keluar memberkati. Jadi air yang keluar ini dari Yesus bermaksud itu juga damai sejahtera, sukacita, damai, semua ini mengalir keluar. Jadi marilah kita menjadi ada pengharapan ini, kebangkitan kuasa kebangkitan Tuhan Yesus ini dalam hidup kami, supaya kita juga dapat menolong, mendorong jemaah-jemaah kami di sini. Amen. Kita harus mengenal kebangkitan Tuhan Yesus ini benar, bukan hanya dari segi pemikiran, pemahaman. Mari kita mengenal bahwa kebangkitan Tuhan Yesus ini memberi kuasa dalam hidup sebagai air hidup yang dapat memberkati kawan-kawan kamu sebelah, di tempat kerja kamu. Amen.
Amen. Itu ialah pengharapan. Pengharapan dalam kebangkitan. Mari kita berdoa. Bapa kami syurga, kami bersyukur sebab kebangkitan-Mu kami ada pengharapan. Bukan saja pengharapan untuk satu hidup yang baru, yang hidup yang kekal, tapi hidup yang baru di dalam dunia ini. Tuhan, dalam hidup yang baru ini, hidup yang lama apa yang telah mengkongkong kami, mengikat kami. Kami berdoa, kuasa kebangkitan Tuhan Yesus ini, biarlah hari ini hidup dalam hidup kami. Biarlah kuasa ini akan memecahkan, memisahkan apa hidup yang lama yang kami ada ini, yang terperkelai, yang terikat. Biarlah kuasa kebangkitan Tuhan Yesus ini memberi satu pengharapan baru hari ini. Dan hari ini hidup kami akan menjadi satu hidup seperti air hidup ini yang mengalir keluar kasih, mengalir keluar damai, mengalir keluar sukacita, mengalir keluar semua kedamaian dari Tuhan Yesus. Biarlah hari ini Tuhan kuasa-Mu tetap di dalam hidup kami. Tuhan, kami bersyukur dan kami doa semua ini dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Kita berdiri bersama-sama meresponi firman Tuhan.